Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Super big time oil price hike, iga patuman sa buwas nga adlaw. Isa ka gas station sa Bacolod ang gindagsa sa mga motorista nga naghingagaw na patugong. Yaring report. Nakibot ang mga pump boy sa sininga gas station sa may east sa Bacolod kay inasang aga. Kay mga alas 9:30, gulpila nagdagsa ang mga motorista nga nagapatughong. Ang gwardya doon naging traffic enforcer. Kada gasoline pumping machine may nagapila. Kalabanan, nagapa full tank na. Sako to ko nga nailang gina, no? Saan ba? Bola ni Kat? Subungat lang? Ay, subungat ko, sinakaay na? Oo. Sa aga, hindi pa? Mga hindi pa. Subungat pilahay na? Pilay na subong. Masobra sa 5 ka pesos ang igasaka sa presyo sa kada litro sa diesel sa bugod buwas aga. Halin sa 55 pesos, magasaka na ini sa masobra sa 60 pesos. Ang gasolina naman masobra sa 3 pesos ang igasaka. Malapit na lang ini maglabot sa 65 pesos. 4 pesos naman ang saka sa kerosene. Ang tricycle driver si John Mark Magasi nagahulat nga magtauhay na kay mapatughong man. Diri naman siya mismo sa gas station nagahulat sa pasahero para hindi hakog sa gasolina. Parking lang ganyan mo. Mas bintaha kung magparking na lang, kid. Oo, kay ti mahayawan dahil sa gasolina kung gaya. Gasto ka tama. Gasto. Oo. Sa ahaw-ahaw nga 200 pesos siya nga mapauli sa kada adlaw, basi mabuhinan pa kay nagmahal na naman ang gasolina. Ang taxi driver nga si Roland Duhalandoon, diri man nagaparking sa gas station. Hakog man kuno maglibot, pero inoras anay ang hultanay antes makakuha sa pasahero. Oo, daw sindi karon ni nga pagwa ka mo damo, kamo dire karon. Sudo ka nga makapakuha pasero, mga pasobra man malapit man sa oras. Pasobra pa gani. Sa ang ulatanay lang? Oo, kulat ni pasero. Sunod sa Department of Energy, epekto na inisang giyera sa Ukraine. Iniingan na pulo na nga sunod-sunod nga semana nga saka sa bilis ng produkto petrolyo.